Þegar nú að bjóða Katrín Jakobsdóttur, forsætisráðherra einmitt að hérna segja nokkur orð. Já, takk fyrir, fundarstjóri. Örfá orð, almannarýmið eitt mikilvægasta verkefni sem við eigum saman. Því þar komum við öll saman alveg óháð því hver við erum, hvaðan við erum að koma. Þetta rýmið þar sem við mætumst og þar sem við kynnumst öðru fólki. Og einmitt almannarýmið hefur átt undir högg að sækja í borgum víðum heim og þess vegna svo mikilvægt að við ræktum okkar almannarými og tryggjum líka nánd þess við stofnanir samfélagsins og ég stend hér sem nágranni Lækjatorgs, horfi út gluggann á Lækjatorg, þar á einmitt fólk að geta komið saman, ólíkt fólk úr öllum áttum og ég hlakka mjög til að sjá þróun þessarar hugmyndar þar sem unni með það að umhverfi sé lífvænlegt, að það sé mannlegt og að þarna geti fólki liði vel en þarna geti líka fólk komið saman og sagt sína skoðun sem einmitt hluti af almannarýminu. Við erum búin að vera fást við þetta verkefni sameiginlega, samgönguverkefni okkar sem við köllum höfuðborgarsáttmála, borgarlínu og samgönguframkvæmdir sem við ákvaðum að leggja af staði fyrir tveimur árum. Þetta rennur allt saman í þessu COVID-i. Allavega á síðasta kjörtímabili ákvaðum við að leggja saman af staði þetta og það verður auðvitað risastórt verkefni til að draga úr útblæstri og loftslagsáhrifum samgangna en líka að bjóða upp á fjölbreyttari ferðamáta og gera höfuðborgarsvæðið einmitt að spennandi valkosti þar sem fólk getur valið ólíka ferðamáta og gert það í umhverfi sem hlúir að hinu besta í mannlegri tilveru. Og ég hlakka til að sjá þróun þessara tillögu, hlakka til að fá að fylgjast með út gluggann og ég held að við verðum í mjög góðu sambýli þarna, stjórnarráðið, Reykjavíkurborg og almannarýmið sem kannski það allra mikilvægasta í þessu. Takk fyrir kærlega, Katrín. Reykjavík, takk fyrir þessu. Ég vil nú byrja því að óska velunahöfum til hamingju með glæsilega tillögu. Ég skal vera einlægum með það að Lækjatorg hefur einhvern veginn verið engin staður eða nánast eins og svona einhver yfirgefin stærð í borgarýminu þrátt fyrir alla þessa sögu og alla þessa möguleika og mér fannst svo snjallt að stilla þessu upp sem púsli og þetta púsl hefur einfallega vantað. Ég vil líka þakka dómnefndinni og félagi landslagsarkitekt og öllum sem hafa komið að þessu og hinum sem að lögðu fram mjög metnaðarfullar og spennandi tillögur að lausna þessu svæði en líka þakka forsætisráðherra fyrir samstarfið því að þegar að við vorum að fara af stað í samkeppnina að þá áttum við fund þar sem að ég lýsti þeirri skoðun minni að ef það væri eitthvað sem ætti að vera samstarfsverkefni að þá væri það útfæsla Lækjatorgs því að þarna er auðvitað návíð mjög mikið en þarna kemur svo margt saman og þannig að mér finnst þessi magnaða umbreyting borgarinnar vera líka takk fyrir nýja tíma að því leiti að við getum tekist á ýmislegt og þráttað ríki og borg en þegar kemur að umbreytingu borgarinnar grænum áherslum til framtíðar kolefnis hlutlausu borgarsamfélagi og því að gefa fólki raunverulegt val í samgöngumálum, virkum samgöngumálum, þá stöndum við ekki bara saman í dag, heldur til framtíðar og til næstu, ekki bara 15, heldur 50 ára. Því að þetta er langtímaverkefni sem kallar á úthald, kallar á staðfestu og stefnufestu. Og þess vegna er þetta vissulega bara eitt verkefni, en það mjög mikilvægt vegna þess að rammar svo mikið inn af þessum þáttum sem skipta mjög miklu máli. Þetta erum að lyftinu græna, við erum að lyfta mannlífinu, við erum að lyfta samkomustað fyrir fólk, en líka þessu samspili ríkis og borgar, alls konar samgöngumáta, sögunni, staðarandanum, en óbóðslega mikilli bjartsýni og framtíðatrú. Þannig að ég er bara ótrúlega stoltur af niðurstöðunni, ég er mjög spenntur að hreindinni framkvæmd, en ég líka gríðalega þakklátur fyrir samstarfið á öllum sviðum þegar kemur að samgöngumálum og umbreytingum borgarinnar. Þannig að bara takk og til hamingju.